Shongza kapi kasang 25. Phu kaphayā ot. Prohona Mosesli hānga, iwui vang kachigat akha khuikhavai Israelnaobingli hānglu, mi kachivawui wuklung eina mikhangai kachigat chi nana iwui vang khuimilu. Kala athumwui eina kachigat samphangki kachibing chi hina, sinā, lupāsā kala pithrai, khamayinga kala hungsi kahai, kala manakta hākakhui kazairawui chonsā, meha, yaohui mathen kahai, mehui, acacia thing, thaomeiwui vang thaora, tharchisin khavai thao ayur ayā, kala nganamkaphā thao, onyx ngalung, kala ephod eina thikhomli rungsang khavai ngalung, kala ina nathumwui alungli ngasopam khavai kathara shim akha sākhuingasaklu. Tabernacle sākhavai kala chiwui thongthang hithāda sālu da ina nali chitheikahai athishurda nana chithāda sāra. Ningkhami oko. Athumna acacia thing eina ningkhami oko akha sākhuira. Khuining khani makhai kasāng, khuining akha makhai kapak, kala khuining akha makhai kachui sākhuira. Kala nathumna chi sinā kachanga eina heirorra. Alung ayar heiror thuthuiki kachina, akhamong kuimareida sinā eina heiungra. Kala sinā khui mati heikhuilaga aphei matili panra. Khani lākhavak, khanina akhavak da. Nathumna acacia thing eina thingphān sākhuida sinā heimitrorra. Kala nathumna ningkhami oko ngava khavai thingphān khani chi sinā khui pankhavai chili ruisangra. Thingphān chi okowui eina makhuishokla thāda haira. Kala nathumna ningkhami oko chili ina nali miki kaji tuingashit chi sanghaira. Kala nathumna sinā kachanga eina kasā lukhamashanwui pamkhong akha sākhuilu. Khuining khani tangkhai kasāng, kala khuining akha tangkhai pak jira. Kala nathumna sinā eina cherubim khani sākhuira. Shaokhuilaga lukhamashan pamkhongwui arap khaninili haira. Cherub akhana lākhavak, akhapana akhavak da. Kala lukhamashan pamkhongli sānarra. Cherubim khaniwui angachāng harshokta lukhamashan pamkhong chi kahar phinra. Kala akha eina akha ningkhami okovak yangngasungra. Kala nathumna lukhamashan pamkhong chi ningkhami oko tungli haira. Kala oko chiwui lungli ina nali miki kaji lungphek khani chi sanghaira. Ina nali chili samphangra. Lukhamashan pamkhong tungli kala ningkhami oko tungli khalei cherub khani chiwui ngachai eina Israelnaobingli ning miki kaji saikora ina nali ngazekra. Khamoiwui table. Kala nathumna acacia thing eina table akha khuining khani sāng, khuining kha pak, kala khuining akha makhai chuida sākhuira. Nathumna chi sinā kachanga eina heirorra, kala kuimareida sinā eina heiungra. Kala kuimareida akom pāngmayā rikha sangunglaga akom chi sinā eina heiungra. Kala nathumna sinā khui mati sākhuilaga sinā khui mati chi achikun mati kala aphei mati chili akharip panra. Thingphān chi sanglaga table chi ngavazatpai khavai akhui chi akomli nganaida kapanra. Nathumna acacia thing eina thingphān sāda heimit rorlaga sākhuida table chi eina ngavara, kala chiwui khongphei khongphāng nganamkaphā thaowui vang, kala hanphut kharek tākhavai koklui khongkam sinā kachanga eina sākhuira. Kala nathumna ngasokhamiwui khamui iwui mangāli table tungli haiching phalungra. Sināwui thaomeishong. Kala nana thaomeishong sinā kachanga eina sākhuilu. Rungkhavaila thaomeishongwui athingla shaokhuira. Thaomeishongwui akhongnao, athingnao kala awon khangamān chi sātkha sāra. Kala arap akhashong, aphāng kathum, lākashong kathum da thaomeishong chili aphāng tharuk shokra. Athing eina awonwuili akhongnao avavali almond thāda akharip akhashong kathum, lākashong kathum da thaomeishongli tharuk sāsangra. Kala thaomeishong chili almond thāda akhaonao mati athingbing eina awonbingli ngasoda kāra. Kala athing atang akha eina chiwui azingli thaomeishongwui eina aphāng tharuk chi khanini eina shokra. Athingbing eina aphāngbing chi asā akha sāra. Kala katonga chi sinā kachanga eina shaokakhuiya asā akha sāra. Kala nathumna thaomeishongwui vang thaomei shini sākhuilu, kala kapar haida china mangāshong horvāra. Chiwui changchibing kala sangkhavai akhongla sinā kachanga eina sāra. Hiwui khorkhongbing kala ayur saikora hi kachanga sinā talent 1 eina sāra. Phungreili nali chitheikahai chi horzakta sākhavai ningasharlu.